Sminig sé bhríomhar cén tábhar as bhfuil na héadaí a chaithfean sibh ó lá go lá déanta. Well, an láfíor a bhí mar féchantar lipéid na héadaí chun fáil amach cad as ar tháinig siad inniu tá chun féchant ar an ábhar tal stigdas na héadaí sin. So, muna bhfuil chuir lábhar a chud éadaí, maithí idir dús, bhfuil siad garabh, bhfuil sé compordach, bhfuil sé mín, bhfuil sé crua, cén sais focail le dúsátá chun é bhíniú. Well, inis, tá mé gur go bhéici túair lipéids, beidir féchar lipéid do grathair do grifrúnú, duine cinn tlaistis a seomar leat, nó muna bhfuil, just féchar de cheann hain, agus breanó sibh áta cinn túair sé céta dáin den ábhar. So sa cheann seo tá 64 faoin géad polyester a dúir sé, agus 34 faoin géad viscose, agus 2 faoin géad lycra. Nis, tá muide chun féchant aniu ar na cidálacha ábhar atá stithin éadaí. Agus feice sibh ar an mór go bhfuil siad le amach gom, tá cúpa ceann nádúrtha agus tá cúpa ceann sintéiseach. Sintéiseach sin iad na cín nach dagan go nádúrtha a go mín go dtéann si go monachan. Mar hampla, polyester is ceann sintéiseach é sin. So gans in na héireann an sin tá sé déanta as polyester, agus níd sé sin tá sé lámh déanta, téann sé go monachan agus aibríonn si ar an sin. Go leor chemicí. Ollan is ceann nádúrtha é ollan mar sóldíobh, tagann sé ó na cuirig. Nílón is ceann sintéiseach é sin, níd sé sin nádúrtha. Síalda ceann nádúrtha é sin. Linéadach ar ríis nádúrtha ceann a hagann sa flanda. Chodáis tá sé sin nádúrtha, tá rá a difriúil de chodáis an seo, tá tíléana mar ecinn sibh agus tá cinál cardigan chomá, cinál chodáis difriúil agus polyuretán is cinál pleisteach é sin, ionintach le bheith isce dhéanach, teach muid chuige sin ar báil. So aniu tá muid féchantar ábhar atá sintéiseach agus cén chuoin na dhéanamh, agus be muid féchann go háirithe ar polyester. Mar sin na dúspáir a fécha muidir na héadaí bhíocha caitheamh cho fadó, agus is féidir libh sé cinna dhéanamh an gapante bhfuil sé nádúrtha nó sintéiseach. Sintéiseach mar a dúirt mé tá sé lámh déanta, téann sé ag monachan déanta go leor ibre, chuirta go leor chemicí leis, níd sé nádúrtha. Mar hampla fécha muidir an ghansaí, is ghansaí ollan é seán, domsa breanaíonn sé sin go bhfuil sé nádúrtha, mar an ggéine leis na brístí, tá sé sin cinál ollan, agus má échan tú thunacha mar brístí scola a bhí arm san sin, brístí scola, agus ní raibh sé sin nádúrtha. Polyester a bhí sa cheann sin, seans go maith go bhfuil na héadaí a chaitheann sibse déantaí as ábhar nach bhfuil nádúrtha, tá sintéiseach chomá. Tá muid chun féchant inis ar na cineálacha difriúla a bhfuil siad nádúrtha nó sintéiseach díoch mar rinne mé nuaid ó hen. So na cí nádúrtha, ollan, chodáis, linéadach, siada agus cashmere. Ní fléimide sin agus cinál ollan é cashmere. Agus na cína tá sintéiseach, polyester, nílón, lycra agus acrylach. Sin iad na príomhcín atá sintéiseach. Now, polyester, cén chuí a nentar iad? Well, tá go leor buntáistí bhaineann le éadaí polyester a bheith a chaithfeagat agat. In chéad rud ná ní thuann sé isce. Mar sin cuiníonn sé an tuisce go nádúrtha. Ach, suúann sé ola. Tá sé sin anúsáideach chun éadaí isce dhéanach dhéanamh. Agus tá tú ná go leor rudaí a dhéanamh difriúla leis le éadaí atá ná ola a chuú. Ní ágtar smálartha, mar hampla má hit an bia ar polyester, teach sé amach na chuntuisteach sa mar sin níochan é. Réasúnta éasca níte sin mar an gcéine le éadaí nádúrtha go minic, cuiníonn siad a grosa trimadór. Mar hampla má chun tú polystersteach trimadór teach sé amach a chuí gur chuirtúisteach é. Má chun tú gansaí álan ollan isteach sa trimadór, seans má nach nuair sé ruite níos mú ach go nuair sé do grifur nó drithar níos lú, níos óige, mar de bhar an tas nó an tócht a bhí na stig sa trimadór duine sin na héadaí a bhád níos lú má tá siad nádúrtha go minic, agus gan áras polyester cuiníonn sé an tas, tá sé ionintach an tú héna chunáil te. Ach, na míomhán táistí bhaine le sin. An próséis. Tógann sé annach chuid isce chun polyester a dhéanamh, agus gúil agus darnóid is brosla intuise é sin agus tá muid gur cuineál amach bhain na broslí sinna úsáid chun airthuirt an timpplacht, úsáid ar air agus a rís brosta eile nach muid gur a bheith úsáid go minic ná petrol, tá muid gur fá réile cá na petrol darnú, ach nuair táid in éadaí úsáid na chemicí sin agus na broslí sin chun an tábhar a dhéanamh. Mar sin,
a rís becheart an bheits muoine bhar cén ábhar tá stíos na héadaí a chahamúid, dar nó tá siad úsáideach dún ach ó bhfuil si go mád an típalacht is ceist wathe sin le bheith is muoine bhar agus tú chahabh do chodéadaí. So inis tagus do goibh nuair écann si bhar lipéad do chodéadaí, bín ólas difriúil an a cén ábhar tá stián, tugann sé céite dá difriúla go minic den ábhar tá stíos na héadaí. Cuinnig í súlaachtar sin ar na héadaí difriúla tá goibh timpeall an tí ó bhfuil sibh sin an taachtar éadaí atá nádúrtha agus gan áras ní bheidh aon dachas do goibh tacht éadaí atá sintéiseach.